Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā ti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā thānakato vā kaṇṭakato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā gehadosā pāpamāraṃ avamaṅgalaṃ dunnimittaṃ vinassatu etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassa sāsanaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkaṃ itipidaṃ bhayaṃ. Khippamantā ratāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, yatopi sakkassa suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena na samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena uda cetasā vā, yavabbuso tassa paṭicchadāya, yavabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ na āsavaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Tathāgataṃ deva manussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbayupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Buddhānaṃ jīvitassa na sattā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sattā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ avihātānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sattā kenaci antarāyo. Buddhānaṃ asītiyā anuvañjanānaṃ byāmappabhāya na sattā kenaci antarāyo. Imesaṃ catunnaṃ na sattā kenaci antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi samādhissa hāni, natthi paññāya hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dāvā natthi rāvā natthi yābhūtaṃ natthi verayitatthaṃ natthi yābbapaṭhamāno natthi yābbaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ, natthi Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇa pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivattaṃ imaṃ dhāraṇaṃ amataṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ leṇaṃ parāyanaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi bhārehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gammeyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayabhīto na ekahārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummattakaṃ na mūhakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatā me jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtaṅgamhi taṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāhi sammāsambuddho koṭihi vācitaṃ vatte avatte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe illimilli tillimilli yorogate mahāyorogate bhūtaṅgamhi taṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ navānavattiyā sammāsambuddho koṭihi vācitaṃ diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā karaḷā dubbilā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu, sabbabhayā vinassatu, sabbarogā sabbayantarāyā vinassatu, sabbaupaddavā vinassatu, sabbagehadosā vinassatu, sabbapāpamāraṃ vinassatu, sabbāvamaṅgalaṃ vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca. Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatiyā ca honti. Seyyathīdaṃ sātāgiro ca hemavato ca puṇṇako ca guttio ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamhaṃ vadāmi sātāgirañca hemavatañca puṇṇakañca guttiyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhāyanto mamaṃ koci kiñci vihete ci manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipphannaṃ vā suttaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatiyā ca honti. Seyyathīdaṃ kaḷo ca upakāro ca bimbo ca bimboseno ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammaṃ vadāmi kālañca upakālañca bimbañca bimbosenañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhāyanto mamaṃ koci kiñci vihitesi manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nippannaṃ vā suptaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu te. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatiyā ca honti. Seyyathīdaṃ: hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammaṃ vadāmi hariñca harahariñca pāpañca piṅgalañca. Imaṃ rakkhaṃ rakkhantu saṃvidhāyanto mamaṃ koci kiñci vihitesi manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nippannaṃ vā suptaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu te. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatiyā ca honti. Seyyathīdaṃ: saṅgho ca saṅgulimo ca susūro ca uggatejo ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammaṃ vadāmi saṅghañca saṅgulimañca susūrañca uggatejañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhāyanto mamaṃ koci kiñci vihitesi manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nippannaṃ vā suptaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu te. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge ete cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatiyā ca honti. Seyyathīdaṃ: dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kampaḷaseṭṭho ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammaṃ vadāmi dhatarañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kampaḷaseṭṭhañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhāyanto mamaṃ koci kiñci vihitesi manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nippannaṃ vā suptaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipati suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava dhammaṃ vadāmi. Candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhāyanto mamaṃ koci kiñci vihitesi manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipaññaṃ vā suttaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu devatā. Etena saccavajjena sotthi te hotu. Etena saccavajjena sabbadukkha roga bhaya antarāya upaddava graha dosa pāpa māra avamaṅgalaṃ dunnimittaṃ vinassatu etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu sukhena ca. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggaho nivāraṇaṃ parittassānubhāvena yantu tesaṃ upaddave. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogā vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānu sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā